ku terapkan, tapi sayangnya fokusku tertahan. Oh no. Begitulah rasaku ini, bergejolak hatiku ini, mencoba nyatakan takut malah kau pergi. Senyum-senyum sendiri lebih baik begini. Jantungku berdegup sangat kencang bila kau tatap, rasanya enggak nahan. Bagaimana lagi supaya kamu faham kalau aku suka sama kamu. Senangnya bila bertatap muka sama kamu, sama senyum. Maafkan jika aku galfok sama matamu, juga bibirmu. Salahkah kalau aku terpana sama kamu, mendambakanmu? Mungkinkah bila aku jadian sama kamu, jadi pacarmu? Alangkah indah ku rasa dunia, seandainya memang ada dirimu di sana. Hanya tulus cintaku punya, semoga kau mengerti supaya kau pahami.